Bo Korbuk Panchayat ni Tilonji Para, Tipra Motha hwnkhe tini bwsai rok tini. Bo Yaku Khotendra Reang, bini bihik thwimani. Bini bihik thwimani kmaja kamo, bini bihik thwimani Soknati Reang. Bini bihik ni kmaja kamo pregnant, delivery wngmaya wng thwijani, GB ni phaijani. Bini poribar tongo paanch jona kao. Bwsa o tongo chwla, aboni bwrwi rok char jona. Chwla knoi, bwrwi kuphang, kuphang. State tongkho. Bechara GB o 13 din, 14 din tongha. Abono success wngwi liya. Oki bisibar horo thwiyo. Miya kasto thwiyo. Tini khe bo sraddho thwiyo. Bono Tipra Motha hwnkhe rang 3000. Hwnkhe mairung 1 quintal chi bajami. Para, para ni mung khe tamo wngkha hwnkhe? Tilonji Para. Tilonji Para. Tilonji Para. Korbuk bisi. Korbuk bisi. Oh, hambai.